А көбүөккэ былырыыҥҥы Хаҥалас хапсаҕайа бастакы Лабрикатна турниры 85 киилэҕэ 63 киһиттэн чөмпүйүөнэ Зарикто Охина. Бурятия. На ковер С приглашаются спортсмены весовой категории до 80 килограммов среди ветеранов. Группа Б. Это группа Егор А. Петров, Дмитрий Второй Еремеев. Подготовиться Виталию Шишигину, Сандару Санникову, Пока Василию центр ковра Заровняеву, за Андрею Харысханом Баппаҕай. Васильеву, И Зарикто Харысхан Баппаҕай Охина получает первый балл. ахсынньыга Дьокуускайга бырааттыы аҕабыһына бириистэригэр 85 киилэҕэ 45 киһиттэн төрдүс миэстэни ылан баран 12 киһиттэн абсолютнайга Юрий Иванов кэнниттэн иккис миэстэни ылан хоту дойду хоһууннарыттан 30 тыһыынча холкуобай хаһаайына буолбута. Ити Киловскай оонньуу чөмпүйүөнэ. Ол кэмҥэ Харысхан Баппаҕай Монголия боотура Неркуй Баатар Уйан Кэриэли кытта кэпсээри Монголия бөҕөһө бэйэтин дойдутун боруонса призера. На ковре А победу одержал Лухинов Зарикто, Бурятия. Приглашаются на ковер А Савинов Иван, Ефимов Афанасий, представители Республики Саха-Якутия. Пока Харысхан Баппаҕай ведет со счетом 1-0. До конца встречи остается 2 минуты 15 секунд. Харысхан Баппаҕай Үөһээ Бүлүүттэн төрүттээх Саха Республикатын 24 сыллаах абсолютнайга өрүһүн көмүс призера. Үөһээ Бүлүү хамаандаттан Хапсаҕай Федерациятын кубогын хаһаайына Монголия призера Неркуй Баатар Уйан Гериэли кытта киирсэр. На ковре С победу одержал Егор Петров, Саха-Якутия. О! На ковер С Баатар приглашаются выталкивает на ковер, Виталий получает балл. Шишигин, И теперь Сандар уже Сальников, Саха-Якутия. он находится в выигрышном позиции. Хотя счет одинаковый, но по последнему действию Нарейбатор сейчас ведет в этой схватке. Теперь будет активнее работать Харысхан Баппаҕай. На ковре С победу одержал Виталий Шишигин, Саха-Якутия. Спортсмены равные по силам. На ковер С приглашаются Василий Заровняев, Андрей Васильев, Саха-Якутия. Последняя минута пошла до конца встречи. На ковер С подготовиться спортсменам категории группы А Вячеславу Стрекаловскому, Геннадию Прокопьеву. Подготовиться на ковер С. Харысхан Баппаҕай бэйэтин кэмигэр Ачиитей 30 секунд осталось. государственной Россия спордун маастара Кавказ регионнарын түһүлгэтин призера. Решится на последних секундах и теперь обоюдоострый захват. 15 секунд. Бери. Оу, 10 секунд. Надо рисковать. Есть! Есть! Харысхан Баппаҕай. Хапсыыны кыайда Последних секундах вырывает победу. Харысхан Ребята Баппаҕай. коснулся ковра. На ковре С победу одержал Андрей Васильев. На ковре Б победу одержал Харысхан Баппаҕай. На ковер Б приглашается